Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Арс Мира имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы иалацәажәеит аказначеитә система аусура шеиҿкаау атәы. Ауаҩы аҽшьра зигәаԥхо, уи аанкыларазы иҟаҵатәу, абарҭ азҵаарақәа ирылацәажәеит иахьа Аҟәа имҩаԥгаз астолгьежьаҿ. Аԥсуа фольклорҭҵааҩы Шоҭа Салаҟаиа ихыҵит 85 шықәса. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи усқәа рминистррақәа еицырзеиԥшу аинформациа координациатә центр аусзуҩцәа алархәны. Аминистр иҳәеит ацентр аԥҵара хықәкыс ишамоу еиҿкаарыла имҩаԥырго ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәаара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит излаанацҳауала, иахьазы ацентр 20-ҩык аусзуҩцәа рахьтә зуалԥшьақәа рынагӡара иалагахьоу 11-ҩык роуп. Дара рҟынтә ааҩык Аԥсны иахаҭарнакцәоуп, хҩык Урыстәыла. Имҩаԥысит Аԥсны афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанбеи аказначеитә усбарҭа аиҳабы Саид Гәыбаӡеи рпресс-конференциа. Иалацәажәеит аказначеитә система аусура шеиҿкаау атәы. Иара ареспубликаҿы аусура иалагеижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Апресс-конференциа аҟнытә ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Афинансқәа рминистрра аҿаԥхьа иқәгылоу аусқәа рацәоуп, урҭ зегьы азакәан инақәыршәаны аҭыԥ ақәҵара алнаршоит. Иара напынҵа хадас иамоуп ареспубликатә биуџьет анагӡара. Афинансқәа рминистрраҿы аус руеит 103-ҩык, хаҭала аказначеитә усбарҭаҟны 45-ҩык. Аминистрраҿы ари аусбарҭа зегьы иреиҳауп. Ҳреспублика абиуџьет анагӡараҿы аказначеитә системахь ииаганы 2016 шықәсазы. 2017 шықәса ҳгәы иҭаҳкыз абри аҳәынҭқар иԥара зауа рызегьы ҳа ҳҿы аказначеистватә системаҿ иҟоуп. Убри раԥхьатәи азҵаараны ҳаԥхьа игылан, убри ҟаҳҵеит. Ҳаԥхьаҟа нас ҳгәы иҭақәоу рацәоуп, ҳазҿу аусқәа рацәоуп. Аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи ауалафахәы зауа аказначеитә системахь риагара аан аԥынгылақәа ҟалеит, аха анаҩс урҭ зегьы рырҽеира алыршан. Иара аказначеитә система раԥхьаӡа иргыланы иамои, уи иаҵанакуа абри аԥарақәа зегьы, абри аҳәынҭқар система, аҳәынҭқар финанс система иалоу зегьы ҭыԥк аҿы еизаҳгеит. 600 инеиҳаны аҳәынҭқарратә наплакқәа ҳамоуп, аусбарҭақәа, убырҭ рԥарақәа зегьы ҳара ҳнапаҿы иҟоуп. Ахархәара ҳара ираҳҭоит, иаҳбоит досу имоу, иахьа досу инихыз, инимхыз, ихы иаимырхәаз, убри зегьы ҳбартә ҳаҟоуп, убри рзы алшарақәа ҳамоуп. Апресс-конференциаҿы иҳәан иаарласны Аԥсны афинансқәа рминистрра асаит аадыртраны ишыҟоу. Џьансыхә Нанба иажәақәа рыла, уи адаҟьақәа рҿы икьыԥхьхоит аминистрра имҩаԥнаго аусурақәа рзы аинформациа. Уи рхы иадырхәар ауеит изҭаху зегьы. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. 59 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Валери Адлеиба. Иара командаҟаҵаҩыс дызмаз атанк аекипаж рылахәын Мрагыларахьтәи афронт аҿы имҩаԥгаз ажәыларақәа зегьы. Аибашьраҿы ахәра ӷәӷәа иоухьан. Аибашьыгатә танк «Ласточка» аекипаж командаҟаҵаҩыс даман Валери Адлеиба. Уи аилазаараҿы иҟан Валериан Канџьиоглы, Витали Дбар, Гурам Гергиа, Владимир Ӷәарзалиа, Мурман Кацәба. Дара знысыз аибашьратә мҩа аҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит. Зыӡбахә ҳамоу аекипаж злахәымыз жәыларак ыҟаӡамызт Мрагыларахьтәи афронт аҿы аибашьра цонаҵы. Ԥхынҷкәын 26, 1992 шықәса Мыркәылатәи ажәылараан ҳаибашьцәа иԥыржәеит аӷа икәылҵтәу техникақәа ԥшьба. Ақырҭқәа ирулакгьы ртанкқәак ашьҭахьҟа ргара рылшеит. Егьырҭ ахԥа аԥсуаа рнапаҿы иаанхеит. Аха усҟан акәылҵтәы техника иазыманшәалаз издыруаз ауаа маҷын, иԥшаатәын, иара атанк ахаҭагьы еиҭашьақәыргылатәын. Авопрос иқәгылеит, иақәтәода, издыруаз аӡәгьы ҳамоуӡеит. Нас анахь ҳацҳаит Баслахә, Ҷлоу, нас ҳгәалашәеит, Гурам Гергиа даҿын. Аҭахха аҷкәынцәа далбаарган, даан дахәаԥшын, уа Лазгьы-лазгьы, аха ӷәӷәаӡамызт, гусеница ибжьан, каток иамаӡамызт убри аԥхьа иҟаҳҵазҵәҟьа. Нас Беслахәынтәи ҳкомандир, нас, Валера Адлеиба рыцҳа, ианиаҳа, иара ихаҭа, ихала дааит. Абас, абас, иҳәеит, арра сахьаазгьы наводчикын, идыруан атанк атәы, ататтаҳәа аҷкәынцәа еизан, ус иҳаруын, иҟаҳҵан. Иара ала даҽа танк ицырҳаны хыхь иҳахгалеит. Валери Адлеиба атанк аниба нахыс, ари ҳласточка акәхоит иҳәеит. Убри нахыс аиааира амш аҽнынӡа ажәыларақәа зегьы дрылахәын. Иахьа ашьыжь шаанӡа ҳпозициақәа ирылахысуа иалагеит, ртанк аан. Шаанӡа ҳнеин ҳпозициа алаҳхын, ҳаизышәарыцеит сааҭк аҟара. Даҳкын, иԥаҳжәеит. Уа даанхеит, иблит полностью атанк. Нас рмашьынақәа убра апозициақәа ахьырку убраҵәҟьа илаҩеиуеит, иауҳашьҭуан, короче. Рхыслак иршәаны иҳамоуп. Иҳәатәуп Валери Адлеиба ажәыларақәа руак аҿы ахәра ӷәӷәа шиоуз. Цәгьала деиқәхеит иара, дырхәит. Позициак ҳаман, Маркәыла Сека ҳәа, араду иазааигәаран. Убра аҷкәынцәа иасит, прямо адәахьы иалҵуан атанк, дреихсуан, аҭаха риҭаӡомызт. Абри икәтәын. Уахынла дцаны иара позициа алихит, ашьжьымҭан данцәырҵуа дикырц, уи дԥижәарц. Танк иԥыржәеит, аха отход иандәықәла, ҳтанк ҭахеит. Иҭахан, ақырҭцәа ҳгәарҭеит. Артиллериа ӷәӷәаны аусура иалаган, узҭыҵӡомызт, аха иара егьи танк ҳаман, Тигр ҳаман ҳаан, дҭыҵит иара атанк аантәи еицреиҳарц. Ианцреиҳауаз, нас аснариад ааигәара иаахан, иара дырхәит. Валери ахәра аниоу Тҟәарчалтәи агоспиталь ахь дыргоит. Анаҩс иарҳәеит Гәдоуҭаҟа ҽыхәышәтәра дыршьҭырц шырыӡбаз. Аха иара мап икуеит, 10 мш рышьҭахь ҩаԥхьа аибашьра дцоит иҩызцәа рахь. Акәылӡтәы ауаа ҳәа ирышьҭан атанк иақәтәаз ҳаибашьцәа зегьы. Урҭ рыгәаӷьра аҽакын, ргәымшәара ҳаракын. Абри Маркәыла атанкқәа ианаҳгаз, атанкистцәа ирацәан, аха атанк аҭалара аӡәгьы иҭахӡамызт, ирҳәаӡомызт, ирдыруазаргьы рҭахӡам, уи аӡәгьы игәыла иалымсааит, иахьа аҳәара мариоуп, аха убри аҩыза амоментқәа иаан, ҳара ҳанцоз бои ахь, ицеит смертникцәа ианырҳәоз. Избанзар, зегьы-зегьы аибашьраан изышьҭоу аброниа, бронетехника, бронетехника ианԥыржәалак, нас иаҳа имариоуп пехотаан аибашьра. Валери Адлеиба 80-тәи ашықәсқәа раахыс акыр шықәса инеиԥынкыланы азинхьчаратә усбарҭақәа рҿы аус иухьан, аполковник ичын иман, ианашьан Леон иорден. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Избан ауаҩы аҽшьра зигәаԥхо? Иҟаҵатәузеи уи аԥырҟәҟәаара, мамзаргьы алмыршаразы? Абарҭ азҵаарақәа ирылацәажәеит иахьа Аҟәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҽшьра ахьыҟам аҳәынҭқарра аԥшаара акыр иуадаҩуп, иара убасгьы иуадаҩуп уи згәаӷьыз ианынаигӡо аамҭазы ихдырраҿ ицәырҵуа ахәыцрақәа. Арҭ азҵаарақәа рҭак иахьанӡа аӡәгьы издырӡом, аха зегь хьаас ирымоуп аҽшьрақәа рхыԥхьаӡара ашьҭыҵра. Хатә гәаԥхарала ауаҩы иԥсҭазаара ааныжьра. Иҟазҵазеи? Иҳахьзеи? Мзызс иамоузеи? Насгьы иҟауҵарц иухәҭоузеи абри аҩыза агәаҟра, аԥырҟәҟәаара, аԥыхра азыҳәан? Аҽшьра апроблема алацәажәара иалахәын атәылахьчареи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рхаҭарнакцәа, Жәлареизара адепутатцәа, аԥсихологцәа, аԥсихиатрцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, аԥшьаҩцәа. 2012 шықәса инаркны иахьанӡа официалла иҟоу адырра излаҳәо ала, Аԥсны 150-ҩык рхала рҽыршьхьеит. Аҽшьра згәы иҭаны иззынамыгӡаз 35-ҩык ыҟоуп. Зҽызшьуа рхыԥхьаӡараҿы зықәра намӡац реиԥш зҿара иҭысхьоу, мамзаргьы зықәрахь инеихьоу маҷҩым. Џьоукы-џьоукы рыҽшьра зыхҟьо аҭел авидеоҭыхга ианҵаны иаанрыжьуеит. Хадаратәла дара ус ҟарҵоит бзиа ирбо аҭыԥҳацәа, мамзаргьы арԥарцәа мап анырцәыркуа. Иҟоуп ачымазара бааԥс зцәа иалоу рҭаацәеи рҭынхацәеи дмыргәамҵырц азы аратәи адунеи рхы анаԥырыргогьы. Убри азы акәын ажәытәан аԥсуаа ахәра ӷәӷәа змаз аҩны данааргалак игәабзиара ҭышәынтәалаанӡа изиԥырымҵуаз. ианымҵуаз, ихы акы азимурц азы. Џьоукы ирыԥхьаӡоит аиааира ашьҭахь Аԥсны аҭыԥ змаз аҽшьрақәа аибашьра иахҟьеит ҳәа. Архимандрит Дораҭ иажәақәа рыла, аԥсуаа ажәытә еибашьрақәа анырхыргоз, мамзаргьы иахыган Ҭырқәтәылаҟа ианыргоз, рыԥсҭазаара акыр ишыуадаҩызгьы аҽшьраҟынӡа рхы нарымгеит. Ауаҩы аҽшьра игәы иҭеикыр ауеит агәаҟра бааԥс иахҟьаны, аха иџьоушьаша ауаҩы убасгьы иҽишьыр ауеит агәырӷьара ду анаҩс. Ҳаԥсҭазаараҿы аҭыԥ амоуп аритуалтә ҽшьрагьы. Асектақәа рнапхгаҩцәа уи ала убри аҟынӡа инаргоит, адгьыл ԥсҭазаара еиӷьушәа днарбо, анаҩс рҽыршьуеит. Аԥсуаа ҳҭоурых иунарбоит ажәытәангьы аҽшьра аҭыԥ шамаз, аха уи аламыс апату аилагара иацын. Хьымӡӷ згаз ахаҵа иабџьар ааҭыган иҽишьуан, ихылаз ахьымӡӷ ҵакыс иамаз дазхәыцны, џьоукы уи хаҵаран ҳәа ирыԥхьаӡон. Усҟан аҽшьра аҭыԥ аман аҭыԥҳацәа рыбжьарагьы, рҭаацәеи рашьцәеи зырԥхашьо уск иақәшәазар. Амала ҽшьра дҵасым. Уи ус ҟазҵаз иаҩсҭаахә дизыцәгьахеит, дичычеит азоуп. Даҽакгьы аԥсуаа рмилаҭтә дин система иаман аритуалтә традициақәа. Аныҳәаратә, аҭаацәаратә, акалендартә ныҳәарақәа ҳааҟәымҵӡакәа есымзы, есымчыбжьы, ма аҭаацәара рыҩнуҵҟа, ма еицынхо ацу ныҳәоума, аишьароума, иара аԥсҭазаара иадҳәалоу зегьы, аира, аԥсра, аԥсҭазаарала, ари зегьы стрессуп. Ари зегьы ныҳәарыла, ахныҳәарыла иахылҵ. Аҽшьра аԥырҟәҟәаара мамзаргьы аанкыларазы имҩаԥгаз аилацәажәара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит ари апроблема аӡбашьазы, аха иара афилософиа макьана аӡәгьы изеилымкаац, Анцәа инаҩс. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, апрофессор, раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә фольклорҭҵааҩ Шоҭа Салаҟаиа 85 шықәса ихыҵит. Аҵарауаҩ ииубилеи идырныҳәалеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны. Раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә фольклорҭҵааҩ Шоҭа Салаҟаиа аԥсуа ҭҵаараҿы илагала рацәоуп, алитература аҭоурыхи акритикеи, абызшәадырра уҳәа инапы злаку аҭҵаарақәа рымҽхак акыр иҭбаауп, аха иналукаартә аџьабаа ззибахьоу ҳмилаҭтә фольклор аизгареи аҭҵаареи акьыԥхьреи роуп. Аҵарауаҩ еиҳаракгьы иҭиҵаауа афольклор аепикатә жанрқәа роуп. Шоҭа Салаҟаиа икалам иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа, урҭ ҳтәылаҟны еиԥш аҳәаанырцәгьы ирдыруеит. Аԥсуа ҭҵаараҿы аҵарауаҩ иааԥсарақәа рыхәашьара уадаҩуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа. Ҳакадемиа апрезидиум аҳаҭыртә шәҟәы ирацәаҩны ираҳамҭаӡац, ҳара изаҳҭахьоу ыҟоуп, аха даара имаҷуп изаҳҭахьоу. Шоҭа Хьыча-иԥа уи аҳамҭа имоуц. Иахьа абри ииубилеи иақәыршәаны, убри аҳаҭыр азыҳәаны, абри аҳамҭа инапы иасыркыр сҭахуп Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахацыркреи ашьақәгылара, Кавказ дырра арҿиара, аҭҵаарадырратә кадрқәа реиҵааӡара рыҟны хәы змам илагалазы, насгьы 85 шықәса ихыҵра инамаданы. Апрезидиум ахьӡала абри ҳара иҳамчны шәнапы иаҳаркуеит. Шоҭа Салаҟаиа иоуп авторс иамоу 1966 шықәса рзы иҭыҵыз аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә епос ҭызҵаауа раԥхьатәи амонографиа. Уи еиднакылеит ижәытәӡатәиу аԥсуаа рҭоурых-фырхаҵаратә рҿиамҭақәа. Афольклорҭҵааҩ анаҩстәи имонографиа иахьӡын «Аԥсуа нарҭтә епос». Аҵарауаҩ акыр шықәса иҭиҵаауаз афырхаҵаратә епос ашьаҭала, Максим Горки ихьӡ зху Жәларбжьаратәи алитературатә институт аҟны ихьчеит адоктортә диссертациа, иара хьӡыс иаман «Аԥсуа жәлар реепикатә рҿиамҭа». Аҵарауаҩ иара убас еиҿырԥшны иҭиҵаауан аԥсуааи Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәеи рырҿиамҭақәа, урҭ ирызкны икьыԥхьхьеит 200 инарзынаԥшуа аусумҭақәа. Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа реизгараҿы Шоҭа Салаҟаиа аусура ду мҩаԥигеит, урҭ ирызку «Аԥсуа фольклор» ҳәа хьӡыс измоу ихатә нҵамҭақәа реизга ҭыжьын 2003 шықәса рзы. Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа ԥсышәалагьы урысшәалагьы еизеиԥшны иҩуаз хиақәиҭны, теориала азыҟаҵара бзиа змоу, иусумҭақәа иахьагьы уаҵәгьы изҿлымҳаны аҵарауаа дуқәа аԥхьартә еиԥш иаԥызҵаз дреиуоуп. Иахьагьы иус ԥкӡам, иара иҭимыжьыц макьана аҩны архив аҿы имоу жәлар рҳәамҭақәа акырӡа ирацәоуп. Шоҭа Хьыча-иԥа аԥсуа литература аҭҵаара, аԥсуа критика, аԥсуа журналистика, аԥсуа ҟазара иазкны есқьынагьы акьыԥхьаҿ дцәырҵуан. Хықәкыс ишьҭаҳхит аԥсуа ҭҵаара институт аҟны иубилеи инадҳәаланы иусумҭақәа рӷьырак еидкыланы, рҭыжьра. Иахьатәи аамҭазы Шоҭа Салаҟаиа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Адыгатәи жәларбжьаратәи академиеи дракадемикуп. Аҵарауаҩ имонографиа аԥсуа нарҭтә епос азы ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Шоҭа Салаҟаиа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәеи акультуреи русзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Башкиратәи аҳәынҭқарратә медицинатә университети Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи рнапызҵара аҩыза аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Уфантәи Аҟәаҟа иааит апрактика ахыҵраз астудентцәа хҩык. Дара рхы рыладырхәит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы имҩаԥырго аԥҟарақәа, иара убас ачымазаҩцәа рыхәшәтәраҿы ацхыраара ҟарҵоит. Иҳәатәуп ари аиқәшаҳаҭра инақәыршәан, сентиабр азы Аԥснынтәи ҩыџьа аҳақьымцәа рԥышәа аизырҳаразы Уфаҟа ишцо. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсныпресс. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 18-25, ҽынла 28-33 градус ишоурахоит, амшын аҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.